ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. Chief Executive Member Jonka Khasi Hills Autonomous District Council Ubati to Starwell Khan Haga Arpu Sautari Ubanai Nailor Arjar Arpuway Ula play pa je ka yeng Kashari Jonka District Council Kabadan Hanongston West Khasi Hills District Haga jing play je ka Kashari Jonka District Council La Sakhi lang Deputy Chief Executive Member Jonka Council Uba Jigur Murthong Undong Bishar Jonka Court Uba S Khars Imle ki Executive Member Jonka Council UMDC Jonka Nongston Constituency Uba Gabriel Walang ki MDC Barim ka West Khasi Hills District Bat Kiway Nakaliang Jong Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council Uba Tito Starwell Khan Uliat ho baka District Council Code Nongston Branch kan sasdang bantray Kampurano nado ubanay no pra arajar arpuway Ilayo mentam re songstang hangihi kuno bangin penon kamha ya kaneka building namar larangin penon kamha kamut kaneka building jongi kamdon jingmentoy nre nagaleng ujot jongi la ai ke jingmut kababeng ba namar ba nidon kam hati man iway district ya ka office Jonka Kot namar ba ni sayui bangi simjar ba kamtam yaki maduk basuk banlai sesilong kalong ka ka ba namta joti ka jinglut kalong tan khatsan spa dre ka jinglut banlai pat kalong lai hajar di kalong ka jingmentoy na benta ka rong nathan jungi West Kasils pat ngai kumbe kerpang yau CM namar ulasim kya yakine ke baro hake isi abang ya pulong meeting ya kano ka babaha kamut nim jukarlandin nia ai ka support nia ai mensim bangin ya don lang kano ka perkhat na kumta ka dong nathan kaneka office kadai kabal kibalayo hakafor TMDC kiba mensua tinggal ayo seo mene nakaktim jong ba LG nong si wong ba nila persyal ng bahakat bala akapor pangawong charman mga tinggal kuloy kerpang ei bailak penurlong ya kaneka office kiba ni nakarugas kasil ilayo kajingentoy kabasibun akabayadai bat kaneka office Kani kajing terang ngajing siya nado mga shipki kumug judge ng district council court. Nakaway ka isi siya kuwi pat ka isi ng juyo kanya kren. Balakuno kuno haman nakaway pa kaway ka district headquarter gini Bandon ka district council court. Lada ang padiyo permanent ro at least ninyo ka branch nang ba ninyo berkencan ng kajing bisya siya pa. Ba't nasungo si kani kajigay ng kani ka isi ka pamuntahan ako kajigay lang yung mga titos tawal kain walang siya pamuntahan ya kaya ka ba nakaling dyan na ay ka suggestion ba't kaya padyang ikata ba't kani ka urong ba't nakasungo si kani nakamta kani ka isi ka pamuntahan numar isya score ya kaya kabangin yung imong tabi tinggal kami yung paipa. Naman kung mga yung slow MDC yung ganyan ng story, kung ba tangan na ikang barit, ihabang marit siya doon sa suwang. Kami kusok, kakta ay kipaipa, kakta ay kijinutiset, kakta ay kapor. Manta, ilawan na ay ganyan kapor hari. Yang yung tahan ng mabangin patiyo ay magistrate kibandong parmanan angin ya kakating joki yang pa siya po kada doon po ay court nung taga-approval layo po ay court kinda siya government layo approval at what kinda mo iway magistrate hanggang matang regular tagay yang anta nim patiyo ay regular magistrate ang siyang permanent hanggang kimanta kinda doon ang training legal line kay magistrate kumay kinda ang siya appointment ni but kinda doon ang training Anapa kila training maki kata ko
nin ikibaluan rotation na tumuno arsin siya. Pendat dikam. Kalau tak kamtam yo sok takbang kena benda solution lo. Kajingwan ra ya kena ke office ber kamjan je susah pa kalau lo kajingwan toy ya ka bas kasih ni jadi barang koi population ya ke isi ko menta baro population kia hadu kami nak menta kajingwa juga west kasih kerana mau play ni sunang kerpu ikam kijam jobi bapinan wanra susu ya kajingwa nak menta kani kadong batain ke Bagi abagi bagi ke building kepada pensiunan Muslim Arjat Kenal dan Ray empat lapan penpria ya keba nak lihat jangan kemudian mencari council building dekat empat ke jinya perkhab berusia belum tinggi bah ila Allah ada penpria yang kini kekut kepada nak minta bagi orang penerkam ya kan antara jemputai jadi baik. Kemudian kita berjisi council dan lain lagi mau bersih dan eksekutif judiciary kali legislatif. Isutera bahari or bomenta judiciary kebangidan kebahe apa silo mantak lain orang play ya ke branch ko ane po non side po kasus ke belum ke cimentai naga bentak pai pa siang ni kata naga bentak jingal kam ki bahar kam ar pede mati hik bisa ko kalau menta ngira function kita silo pai pa dan kam hapan ke silo kalakta sibut naga bentak ni terlebih naga cingwarna apa ya kini disebut akan dicegah bagi dia berplim pasti kalau dicegah nak pakai pas katakan dokumen ni asal ni judge ba di magistrate di barang siang yang bekerja konsel terlatung ini lu dia hanya kuat kecinggalan menjadi parti belum siap melakukan belum dynamic ba belum siap memperhak nak mentah kentil yang bekerja konsel jadi yang dicegah bertempat berkam terikat di penjang di pa pemerintah menguat play ke distrik court mutane dan kini sedang melenda ke play ke mokoran office kepala pen susu ke pa yang paling layu ala ke office mana nak jingkran jang ijat ba ka jingpli ke ba ke jing function lan ni ke jing trekam ke papura kan sedang haga tayo ko balikong jang upanai upahat asutu lupa pada sin sadon baong ba balipat ke khore ban peli dan mentah aba empat sedang ban trikau aba empat dan magistrate lu ke kwa burong ke pelino kata kabala dikena baca keno nabar kajai berdiri berjogi kabam juhul lada pilih kat lu kat nuru dan syah ibat kentro Judang kaya roh te duna apa ini kaum keluar. Terkadang ngakuak ban pensyai lepai kali. Nang ba ngalak tip lupa makin sadon tiban keno. Ham tam le ke partai YouTube menta dapat betul komen satu tegi ban bun ban saya komen. Terkadang ngan jubah apa. Iplino nama kajudan kajing om balada film sedang Lanu rupim dap. Higi besna yang snasam isutu. Lada pimang bansna yang kabaar mala. Lada pim sedang lupa nak kabasimala pinum dap. Pinom bangan dadak bisa pura bansna yang kabaar malaro pinum dap pinum yo yang serta jengkem. Rei dai jingdon ni padet di jom pipi sedang no suki bisa laban. Pada jingmur ke junga kalong ba. Kajing temu ke jungi bangin sedang dah mentah kalong banang penbit penbiang. Baha kapor balawani magistrate kamu kalabiang nadong syadong. Bat kabaar kedaw kalong ba balingit pelino. Namar kani kayeng kumafilatip. Ladap nado kesenam araja kakendai. Pengasuban ay kulay kerpang ya ke isi ke barem. Apo kajingalam jogi ba PNCM dekat kajidon dekat jogi ba LG ke topor. Ki balala ban snai ke building. Nah ay kulay kila pendap. Kila lesto. Dan rekim simlayo alat ban pendap pura ban penorlong.
Dan mereka dekat kamram kejungi ki bersimti hadir ban budien dia kata. Mdai ban ong sedang utu umat yang pendap utu kamdai kata. Abang isyim ni kam dia kejungi ke ban ben. Bahkan lu ka kam ka pasateng dai ban pendap. Tari ke kamram kejungi. Te hadir bagi lawan pet yang ke building. Nadu macam senam. Nama apa? Iku hidup macam senam ngila syak betul. Haka lockdown. Covid, kelatut dun kakau. Wat mentau senam lu bisa betul. Dan rengi bakat banangnya apsa yang Covid lanu ru mukonsyo teki kamru kelanang sa kapor kelanangnya terkadang orang yu ia mencat ba unwan jengok yang ini building wan pet pendet pendang ngin pleno. Nama arba kawai ke bangis isai net kalau ba ia mencat lawan dalam dia report sana kalau bah kan yang lah syui kalau jebol lah syui longkai ke siar semblang mo ke jebol ke jaban lah syui lekai ki kelung kena lah syui long ke jaka ke bah lese lah syai lisisi kalau aban long pemban ke jaka ke bah nyalam sebabaklah dan tak ada ngin kuat kata tak ada ngin pleno ngin pengkoi tentang ngin pendek pendiam bat kabakong sana kalong Pakistan kindono ani. Tiada kecil ni Pakistan pat kuat pat percaya kami. Nama kami rukan day sekowe pat problem. Hamtam yangi bakunju ru yo lokal MDC. Balak play building pemain taksi office. Sibet telah buan giban buan yo MDC ai tap kamera. Kata tak balak lupa. Dan dengan kuat ban keren ni rewasai mendon kau. Banyak tungkam pemain ini. Ketang ada orang lupa. Nomor ba, staff milak pun lupa. Ada bekeren lupa we judge. Bah kalau kuat kejuni yang te seluruh kinong tray gila don lupa. Coba kikat tu kan ingin sa transfer kami apa? Kani keberas. Nomor mensyua kisah om ba ada trade segomsel dan jumlah transfer sini. Ni mentah dengan kuat pensyu ong lupa kinong traders konsel ba ka transfer yang tiga don bed.